Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène de sa main. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Voici que le Christ est né pour nous, venez l'adorer.
Psaume 60. Gloria in excelsis Deo. Dieu, toi mon Dieu, je te cherche dès l'aurore. Mon âme a soif de toi. Après toi, languit ma chair. Terre sèche, altérée sans eau. Je veux te contempler en sanctuaire, voir ta puissance et ta gloire. Meilleur que la vie, ton amour. Mes lèvres diront ton éloge. Je veux te bénir en ma vie, à ton nom élever les mains. Festin qui rassasie mon âme. Joie sur mes lèvres, louange en ma bouche. Quand je songe à toi sur ma couche, au long des veilles, je médite sur toi. Toi qui fus mon secours. Et je jubile à l'ombre de tes ailes. Mon âme se presse contre toi, ta droite me sert de soutien. Mais ceux qui pourchassent mon âme, ils descendent au profond de la terre. Qu'on les livre tranchant de l'épée, qu'ils deviennent la part des chacals. Et le roi se réjouira dans le Seigneur. Quand les menteurs auront la bouche fermée. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. Psaume 64. À toi la louange est due, ô Dieu d'Ancillon. Que pour toi le vœu soit acquitté, tu écoutes la prière. Jusqu'à toi vient toute chair, avec ses œuvres de péché. Nos fautes sont plus fortes que nous, et toi tu les effaces. Heureux ton élu, ton familier, il demeure en tes parvis. Rassasions-nous des biens de ta maison, de ton temple sacré. Ta justice nous répond en prodige, tu es notre sauveur. Espoir des extrémités de la terre et des îles lointaines. Toi qui maintiens les montagnes par ta force, qui te ceint de puissance, qui apaise le fracas des mers, le fracas de leurs flots.
Les peuples sont en rumeur, pris d'effroi, les habitants des bouts du monde. Les signes font jubiler les portes du matin et du soir. Tu visites la terre et tu la braves, tu la combles de richesses. Les rivières de Dieu regorgent d'eau, tu prépares les épis. Ainsi tu prépares la terre, tu arroses ses sillons. Tu l'aplanis, tu la détrempes, la verses, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes bontés, sur tes ornières la sève ruisselle. Les packages du désert ruissellent, les collines sont bordées d'allégresse. Les pays se revêtent de troupeaux, les vallées se drapent de froment. À toi la louange, ô Dieu, les cris de joie, les chansons. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Gloria in excelsis Deo gloria in excelsis Deo. Cantique de Baruch, page 320. Jérusalem regarde vers l'Orient, vois la joie qui te vient de Dieu. Tes fils reviennent sur l'ordre du sang, ils jubilent de la gloire de Dieu. Jérusalem, quitte ta robe de tristesse et de misère, revêt pour toujours la beauté de la gloire de Dieu. Roi tunique de sa justice, mets sur ta tête son diadème de gloire. Car le Seigneur veut montrer ta splendeur partout sous le ciel. Ton nom sera de par Dieu pour toujours, paix de la justice et gloire de la piété. Lève-toi, Jérusalem, tiens-toi sur la hauteur, vois tes enfants rassemblés du levant au couchant. Il t'avait quitté à pied captif, Dieu les ramène glorieusement comme des enfants royaux. Car Dieu a décidé d'abaisser montagnes et collines, de combler les vallées pour aplanir la terre, afin qu'Israël chemine en sécurité sous la gloire de Dieu. Car Dieu guidera Israël dans la joie, à la lumière de sa gloire. Lui donnant pour escorte sa miséricorde et sa justice. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 134. Aujourd'hui nous est apparu le Sauveur de l'univers. Il a fait resplendir sur nous sa lumière et son amour. Aujourd'hui,
est aimable. C'est Jacob que le Seigneur s'est choisi. Israël dont il fit son apanage. Moi je sais qu'il est grand le Seigneur, que notre Maître surpasse tous les dieux. Tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait. Au ciel, sur terre, au fond des mers. Faisant monter du bout de la terre les nuages. Il produit avec les éclairs la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, depuis l'homme jusqu'au bétail. Il envoya signes et prodiges sur Pharaon et tous ses serviteurs. Il frappa des païens en grand nombre, fit périr des rois valeureux. Et il donna leur terre en héritage. En héritage à Israël, son peuple. Seigneur, ton nom à jamais. Seigneur, ton souvenir d'âge en âge. Le Seigneur a prononcé pour son peuple. Il prend en pitié ses serviteurs. Les idoles des païens, or et argent, une œuvre faite de main d'homme. Elles ont une bouche et ne parlent pas. Elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'entendent point, et pas le moindre souffle en leur bouche. Comme elles seront ceux qui les firent. Quiconque met en elles sa foi. Maison d'Israël, bénissez le Seigneur. Maison d'Aaron, bénissez le Seigneur. Maison de Lévi, bénissez le Seigneur. Les craignants Dieu, bénissez le Seigneur. Bénisse le Seigneur depuis Sion, lui qui habite Jérusalem. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Aujourd'hui, nous de saint Pierre d'Amiens au XIe siècle. Il est juste et bon que celui qui a été aimé du Christ plus que tous les mortels soit l'objet d'un amour tout particulier de la part des amis du Christ, d'autant que Jean a montré pour nous tant d'amour qu'il nous a ouvert les trésors des sacrements divins et qu'il a partagé avec nous largement et fidèlement les richesses de la vie éternelle qu'il avait reçues lui-même. À lui, en effet, ont été données par Dieu les clés de la sagesse et de la science. Que peux-tu chercher de la sagesse divine que tu ne saurais trouver chez Jean? Il est apôtre dans ses épîtres, évangéliste par son évangile, prophète dans l'Apocalypse. Prophète, dis-je, et pas n'importe lequel, mais un prophète merveilleux, et à l'image de l'autre Jean, plus qu'un prophète. L'esprit de Jean, illuminé par Dieu, conçut la hauteur suréminente de la sagesse divine lorsque, dans le saint repas de la Cène, il reposa sur la poitrine du Rédempteur.
et parce que dans le cœur de Jésus sont tous les trésors de la sagesse et de la science, c'est là qu'il puisa, et de là qu'il enrichit largement notre misère de pauvres et distribua largement ses biens pris à leur source pour le salut du monde entier. Et parce que ce bienheureux Jean parle de Dieu d'une manière merveilleuse qui ne saurait être comparée à aucune autre chez les mortels, c'est à bon droit que les Grecs, aussi bien que les Latins, lui ont donné le nom de théologien. Théotokos, Marie, parce qu'elle a enfanté Dieu en vérité. Théologos, Jean, parce qu'il a vu d'une manière qui ne saurait être décrite que le Verbe de Dieu était avant les siècles auprès du Père et qu'il était Dieu, et qu'il l'a aussi raconté avec une profondeur étonnante. C'est alors qu'entra l'autre disciple, lui qui était arrivé le premier au tombeau. Il vit et il crut. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus
Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. Le premier jour de la semaine, Marie-Madeleine courut trouver Simon-Pierre et l'autre disciple, celui que Jésus aimait. Et elle leur dit, « On a enlevé le Seigneur de son tombeau, et nous ne savons pas où on l'a déposé. » Pierre partit donc avec l'autre disciple pour se rendre au tombeau. Ils couraient tous les deux ensemble, mais l'autre disciple courut plus vite que Pierre et arriva le premier au tombeau. En se penchant, il s'aperçoit que les linges sont posés à plat. Cependant, il n'entre pas. Simon-Pierre, qui le suivait, arrive à son tour. Il entre dans le tombeau. Il aperçoit les linges posés à plat, ainsi que le suaire qui avait entouré la tête de Jésus, non pas posé avec les linges, mais roulé à part, à sa place. C'est alors qu'entra l'autre disciple, lui qui était arrivé le premier au tombeau. Il vit et il crut. Plus sûrement que l'aurore, Israël a attendu son Seigneur. En lui est cachée l'abondance de toute miséricorde. Plus sûrement que l'aurore, Israël a attendu son Seigneur. En lui est cachée l'abondance de toute miséricorde. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de la vie, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servons juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, levant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, Emmanuel, propitié de nous. Saint, Saint fort,
béni soit ton Fils Jésus, et l'Esprit qui nous a donnés, hier, aujourd'hui, et pour l'éternité. Dieu saint, saint fort, Emmanuel, prends pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu qui a dévoilé pour nous les mystères de ton Verbe grâce à ton apôtre Saint Jean, rends-nous capables de comprendre et d'aimer les merveilles qu'il nous a fait connaître. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce